Tsɔ ƒe viwo woado ŋukpe mawɔ ɖe dzi o. Yeƒe domekuwo woakpe sese na amewo. Ye babɔ metso ɖe eme o, woakpe xɔxɔ na amewo. Ye babɔ metso ɖe eme o, woakpe xɔxɔ na amewo. Menya gbetsɔ ƒe viwo woado ŋukpe mawɔ ɖe dzi o. Yeƒe domekuwo woakpe sese na amewo. Ye babɔ metso ɖe eme o, woakpe xɔxɔ na amewo. Ye babɔ metso. Nɔviwo le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me gado gbe na mi le fiẽ ya alo le zã ya me. Mawu Yehowa si ke va do ŋutilã woyɔ be Yesu Kristo la neyra wò. Ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me bena wòva do ŋutilã bena ame sia ame ke xɔe dzi se la, woaxɔe ɖe agbe bena agbe mavɔ wòasu amea si. Nya nyui la ye koe nye bena ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me bena wòna mi Yesu bena ame sia ame ke xɔ Yesu dzi se la, womabu fɔe o, ke boŋ woatsɔ eƒe nu vɔ̃ akee eye woanɛ ŋusẽ wòatrɔ zu Mawu ƒe vi. Nya nyuia katãe ma. Eya ta le fiẽ ya Megale egblɔm na wò ame yi ke gaʋu Tele Delta Santé bena, kpɔ ɖa, Yesu Kristo ɖeka koe nye mɔ la, nyateƒe la kpakple agbe la, si ke ate ŋu akplɔ wò ayi ɖe dziƒo. Eya ta ne èdi be yeakpɔ agbe mavɔ la, àkpɔe to Yesu Kristo dzi xɔse ɖeka ko me. Ne èdi be yeakpɔ nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke la, àkpɔe to Yesu Kristo ƒe ʋua ƒe ŋusẽ ƒe dɔwɔna ko me. Ne èdi bena gbɔgbɔ ɖe nekplɔ ye bena nàte anɔ agbe ne Mawua, ekema Yesu ƒe gbɔgbɔ ye koe la yɔ wò fũu hafi wòate akplɔ wò bena nàte anɔ agbe ne Mawu. Ta le fiẽ ya megava gbɔwò. Nɔvinye, melɔ̃ wò tae, nyemelé fu wò o. Nyemegblɔna nya gãwo ƒe mawunya o. Nyemegblɔna nya gãwo ƒe glitoto ƒe mawunya o. Nu yi ke dze ko ame gblɔnɛ na ame zi ɖeka le mawunya nu. Nu yi ke mawunya gblɔ be míagblɔ koa, ye ko nye ame gblɔna. Ne medze aka mo na wò, maka mo na wò. Ne madzu wòa, madzu wò. Ne mafia nu wò, mafia nu wò. Ne maɖɔ wò ɖoa, maɖɔ wò ɖo. Ne matu wò ɖoa, matu wò ɖo. Bena nàde blibo na Mawu ƒe subɔsubɔ. Ta le zã ya me megava gbɔwò abe Mawu ƒe amedɔdɔ ene. Melɔ̃ wò kple nye dzi blibo. Ne nyemelɔ̃ wòa, nyemedzagblɔ mawunya na wò o. Eye nyemele gblɔ mawunya na wò le tsɔtsi habɔbɔ ɖe ƒe ŋkɔ me o. Mele gblɔ mawunya na wò le ame yi ke dɔm woyɔ be Yesu Kristoa ye wòtsiam hafi woɖo xexea me gɔme anyi. Etsiam hafi wova do nye fu. Eye esi game su la, ɛ̃, eƒe asi su dzinye. Eye wòto nam bena nyea mava wɔ dɔ le Togo, ye ta meva Togo ɖo. Mawu nye neyra wò. Nɔvinye, mída akɔ na amegbetɔwo vɔ. Mída akɔ na amegbetɔwo vɔ eye ʋiʋli vi ɖe le edzi yim le wo ŋutɔwo dome le afi ma. Amegbetɔwo tɔe ma. Vɔ nyea meva gbɔwò matɔ na wò bena, tsɔ wò agbe blibo la katã nàkɔ da akɔ na Yesu Kristo, si ke nye prezidãwo ƒe prezidã, bena wò asi nasu agbe mavɔ si. Tsɔ wò agbe da akɔ na Yesu Kristo. Nɔvinye yi ke le nye kpɔm le nye gbe sem, mebe tsɔ wò agbe nàkɔ da akɔ na Yesu Kristo. Eye nàsubɔe adze eyome. Eye agbe mavɔ ƒe ŋugbe yi ke wòdo na ame mawo la, wòasu wò hã asiwò bena nàyi egbɔ aɖu fia kplii tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Ta nɔvinye si ke le nye gbe sem, ne mèkpɔ tsɔ wò agbe kɔ da akɔ na Yesu Kristo haɖe o la, enye William Kwame Tete mele gblɔ nɔ bena game mekpɔ yi haɖe o. Ate tsɔ ate da akɔ nɛ fifi lae. Atsɔ ate tsɔ wò agbe ada akɔ nɛ fifi lae. Leke wodana akɔ nɛ ɖo? Woŋlɔe le Romatɔ ƒe agbalẽ ta ewolia me bena enya la tsɔ ɖe gbɔwò kpuie. Enya la tsɔ ɖe gbɔwò kpuie. Ele wò dzi me kple wò nu me. Ele wò dzi me kple wò nu me. Bena ne èxɔe se le wò dzi me bena Yesue nye Aƒetɔ la, eye nètsɔna wò nu ʋua eme bena eva ku ɖe ye ta, eye efɔ tso yɔdo me, etɔ dzo yi dziƒoa, ewɔ ame ma yi ke wɔ nu ma kple wò dzi kple wò nua, akpɔ xɔxɔ. Akpɔ xɔxɔ. Menye nu sesẽ ɖeke wònye o. Edzi kple nu koe míezãna kɔ xɔna Mawua dzi sena. Edzi kple nu kee míegazãna kɔ lɔ̃na Mawu alo akɔ lɔ̃ mía nɔviwoe. Edzi kple nu kee míegazãna kɔ dona gbe ɖa. Ta menye nu sesẽ ɖeke o. Exɔe se be wodzi ye ɖe nu vɔ̃ mea? Evelia, exɔe se bena nu vɔ̃ ƒe fetua ye he ku vɛa? Etɔ̃lia, exɔe se bena nu vɔ̃ wɔa tae Mawu va do ŋutilã ye wòva kɔ eƒe ʋu kɔ sa vɔ na wò nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔkea? Enelia, exɔe se bena Yesu Kristo etsɔ wò nu vɔ̃ ƒe agbawo katã va ɖi ɖe yɔdo mea? Atɔ̃lia, exɔe se bena Yesu Kristo yi tsiẽƒe eye eku mete ŋu lée da ɖi o, efɔ eye wògale agbea? Exɔe se be adelia, exɔe se be Yesu Kristoa etrɔ dzo yi dziƒoa? Adrelia, exɔe se bena ele zikpuia dzia eye ele dɔ wɔm le eƒoe ɖe amewo nu be woaxɔ edzi sea? Exɔe se be agava eye wòakplɔ ame yiwo katã nye tɔ la akɔ yi eɖokui gbɔea? Exɔe sea? Exɔe sea? Ele be nàxɔe se. Nya nyuia katã koe ma. Nya nyuia ele vovo na Mawu nya gbɔgblɔ na amewo afia nu amewo be woate ŋu anɔ agbe ne Mawu. Nya nyuia ele vovo na Mawu nya gbɔgblɔ na dzi ame yiwo ke xɔ Mawu dzi se woaƒo ƒu wo ɖe Mawu ƒe aƒe me anɔ fia wo ale ke woanɔ agbe ne Mawu kple ale ke wonɔna Fiaɖuƒea ƒe agbewoea ye tsa nye nya bubu kura. Ta le fiẽ ya me va gbɔwò. Eda akɔ na amegbetɔwo vɔ. Amegbetɔ ko wonye. Wò ya bui be woate ŋu awɔ nane vɔa, amegbetɔwo nye ta limitation le wo si. Vɔa Mawua limitation mele esi o. Nenye be ye na wodzi wò tututututua, ye nènye ame gbagbe le anyigba dzia, kema me meva va to nɔ bena tsɔ wò agbe nàda akɔ ne Mawu boŋ. Elabena ye ɖo wò ɖa, ye nya nu yi ke nàva zu etsɔ, eye nya nu yi ke nàva wɔ. Eye nàdze sii na ɖokuiwò, eye nànya leke wodona gbe ɖa nɛ, eye nàxɔ eƒe yayra, eye agbe mavɔ la hã wòasu asiwò. Hallelujah. Megblɔ na mi le tele ya dzi va yi bena kɔdada yi ke mi da one way, one way ko wòaganye. Ye mi emi xɔe se alo mi mexɔe se o. Mebe one way ko wòanyo. Le be one way koe mi wɔna kekeke zi enelia ya zi atɔ̃lia ya nu kae tɔtrɔ kae ate ŋu va le eŋuti o. Tɔtrɔ kae la ate ŋu va le eŋuti o. Elabena mia Togoviwo mi mele ɖeka na miaƒe ŋgɔgbedede o. Nu ka ƒe efu ɖe na mia ɖokui mi le o. Ne nenema ya, tsɔ wò agbe nada akɔ na Mawu boŋ. Eye ne Mawu yi ke ɖo wò ɖa, ne te eɖo dzɔgbenyui ɖe eƒe tame ɖe ŋutiwòa, ne wòawɔe na wò hafi nàdzo le anyigba dzi. Eya womedana kɔ nɛ o. Womedana kɔ na Mawu Yesu le zikpuia dzi o. Ame ɖeke meɖena le zikpuia dzi o. Ewò boŋ la da kɔ nɛ bena wòayra wòe. Mawu nye neyra wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Ne míkpɔ Romatɔ ƒe agbalẽ eta wuiatɔ̃ kpukpui enelia, woŋlɔ ɖe afi ma bena, elabena nu si ke woŋlɔ ɖi tsã la, elabena nu si ke woŋlɔ ɖi tsã la, woŋlɔe le míaƒe nufiafia ta, bena míatsɔ ŋɔŋlɔawo ƒe dzidodo kple akɔfafa akpɔ mɔkpɔkpɔ. Nɔvinyewo, wobe nu yi katã woŋlɔ ɖe Biblia me yi ke míeyɔna Biblia agbalẽ ke míeyɔna be Biblia ŋɔŋlɔawoe woyɔnɛ. Ŋɔŋlɔawo ye woyɔnɛ. Ŋɔŋlɔawoe woyɔnɛ, womeyɔnɛ be Biblia o. Menye eƒe ŋkɔ nye Biblia o. Menye agbalẽa ŋkɔ nye Biblia o. Agbalẽa ŋkɔ nye Ŋɔŋlɔawo. The Scriptures. The Scriptures. Ŋɔŋlɔawo ye Yesu yɔnɛ. Nyati Biblia mele nyati Biblia mele Biblia me o. Nyati Biblia mele Biblia me o. Biblia la eh, du ɖe metɔwo ƒe Paul, du ɖe metɔwo ƒe Paul eh, tɔdziʋudzeƒe ƒe ŋkɔe ma. Biblia ɖe, nyati Biblia ɖe, edu ɖe metɔwo ƒe Paul alo mel mele dzeƒe, bato dzeƒe ɖe ye woyɔna be eh, Biblia. Biblo, Biblo, Bibla. Afi ma wokpɔ Yeremia ƒe womawo le. Afi ma wokpɔ Yeremia ƒe womawo le. Yewo be fi ka wokpɔ agbalẽawo le hã. Wobe yewokpɔ le eh, nuka Paul yi ke woyɔna be Biblos. Paul yi ke woyɔ Paul yi ke woyɔna be Biblos. Fi ma yewokpɔ womawo le. Ye na wotsɔ ŋkɔ na agbalẽa be Bi Bibla. Menye menye agbalẽa ŋkɔ nye Bibla o. Agbalẽa ŋkɔe nye Ŋɔŋlɔawo. Le livre s'appelle Les Écritures. Ŋɔŋlɔawo. Les Écritures. The Scriptures. Les Écritures. Si ke tso Mawu ƒe gbɔgbɔ me. Qui viennent de l'Esprit de Dieu. Wobe ɖe Mawu ƒe gbɔgbɔ ye ʋã nya ame ɖewo ye woŋlɔe. C'est l'Esprit de Dieu qui a poussé les hommes à l'écrire. Ta menye agbalẽ ɖe ko wònye le eɖokui si ame ɖe ame ɖe ɖu akplẽ eye wòɖu mɔlu alo de suku ye ko wòŋlɔ o. Et donc ce n'est pas un livre que quelqu'un a écrit délibérément après avoir mangé ou par ses études. Elabe nu si woŋlɔ ɖi tsã la. Parce que ce qui a été écrit. Woŋlɔe le míaƒe nufiafia ta. A été écrit pour notre instruction. Woŋlɔ Biblia be woakɔ fia nu ye menye be míanɔ zẽ akɔ nɔ sa akɔ nɔ sa tsi akɔ nɔ sa ami akɔ nɔ flu amewo. La Bible a été écrite pour nous instruire, pas pour que nous nous en servions pour vendre de l'eau, de l'huile et pour séduire les gens. Mawu na woŋlɔ nuawo eye wòwɔe wòwɔ nanewo kple ame aɖewo va yi bena míawo míakpɔ nu ma akɔ akɔ zɔ le míaƒe mɔzɔzɔa me. Dieu a fait écrire ces choses par l'expérience de certains dans le passé afin que nous le voyions et que nous puissions en prendre exemple pour marcher dans Dieu. Ŋɔŋlɔa si woŋlɔ ɖi tsã hafi nubabla yeyea va kpe ɖe eŋutia, wobe woŋlɔe ɖi bena woakɔ fia nu mí ye. Les Écritures qui ont été écrites d'avance, avant que le Nouveau Testament n'arrive, il a été écrit que cela est écrit pour nous instruire. Woŋlɔ nu tso Abraham ŋuti be woakɔ fia nu mí nu ye. Ce qui a été écrit d'Abraham là a été pour notre instruction. Woŋlɔ nu tso Isak ŋuti be woakɔ fia mí nu ye. Il a été écrit d'Isaac pour notre instruction. Woŋlɔ nu tso Yakobo ŋuti be woakɔ fia mí nu ye. La Bible a écrit de Jacob pour nous instruire. Woŋlɔ nu tso Israelviwo ŋuti le Egypte nɔnɔ me be woakɔ fia mí nu ye. Et ce qui a été écrit sur le pèlerinage d'Israël, d'Égypte en Israël, l'a été pour notre instruction. Woŋlɔ nu tso Israelviwo ŋuti le woƒe dzodzo le Egypte kple mɔzɔzɔa le gbea dzi kaka va ɖo Kanaan nyigba dzia, woŋlɔ nu tso eŋuti be woakɔ fia mí nu ye. Le séjour des enfants d'Israël en Égypte, leur pèlerinage depuis le désert jusqu'en Israël a été écrit pour notre instruction. Woŋlɔ nubabla yeyea be woakɔ fia mí nu tso Yesu ŋuti ye. Le Nouveau Testament a été écrit pour nous instruire au sujet de Jésus. Nɔvinyewo le Kristo me. Bien-aimés en Christ. Menye nu wònye míakɔ alé ɖe asi akɔ nɔ to gli o. Ce n'est pas quelque chose duquel nous devons nous servir pour raconter des contes. Menye nu wònye míalé ɖe asi akɔ nɔ amewo flumee o. C'est quelque chose que dont nous devons nous servir pour tromper les gens. Elabena nu si woŋlɔ ɖi tsã la. Car ce qui a été écrit. Woŋlɔe le míaƒe nufiafia ta. L'a été pour notre instruction. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 5:4. Romains 15, verset 4. Bene míatsɔ ŋɔŋlɔawo. Afin que par les Écritures. Nubabla xoxoa kple yeyeawo. L'Ancien Nouveau Testament. Ƒe ŋɔŋlɔawo ƒe dzidodo. Afin que par la patience et la consolation. Míatsɔ ŋɔŋlɔawo akɔ kpɔ dzidodo. Afin que par la patience de la parole. Kple akɔfafa. Et par la consolation. Kpakple mɔkpɔkpɔ. Et l'espérance. Míakɔ kpɔ mɔ na Mawu ƒe nu gãwo. Afin que par la patience et la consolation que dans les Écritures nous possédions l'espérance. Est-ce que vous comprenez? Ta menye Mawu nya la míatsɔ Biblia kɔ akɔ nɔ ɖu xɔfɔ, akɔ nɔ gblɔ nya ɖewo, akɔ nɔ ba amewo, akɔ nɔ fifi, akɔ nɔ da dzo, akɔ nɔ wɔ nu yakame nu ɖewo, ne wogblɔ kɔ wo bena wole nu ƒom tso yewo ŋuti o. Et donc la Bible n'est pas un instrument quelconque par lequel nous pouvons séduire les gens, tromper les gens, voler les gens et les dérober. Et lorsqu'on vous dénonce, vous dites qu'on parle mal de vous. Timothée ƒe agbalẽ evelia ta 3. 2 Timothée chapitre 3. Kpukpui 8 gblɔ be. Verset 16 nous dit. Ŋɔŋlɔ sia ŋɔŋlɔ si tso Mawu ƒe gbɔgbɔ me la. Toute écriture inspirée de Dieu. Ŋɔŋlɔ sia ŋɔŋlɔ yi ke tso Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔea me woŋlɔe da ɖi la. Toute écriture inspirée du Saint-Esprit. Enyo hã na nufiafia. Est bon pour l'instruction. Enyo be woaze akɔ ka mo na nugbegblẽwɔlawo. Est bon pour reprendre ceux qui font le mal. Enyo be woaze akɔ ɖo amewo ɖo. Et pour restaurer les vies des gens. Enyo be woaze akɔ he amewoe. Et également pour les amener à Dieu. Le dzɔdzɔenyenye me. Dans la justice. Menye le alakpadada me o. Pas dans le mensonge. Enyo be woazã mawunya. La parole de Dieu est utile. Akɔ fia nu amewo. Pour instruire. Woazã mawunya. Elle est utile. Akɔ ka mo na amewo le nugbegblẽ wɔwɔ ŋuti. Pour reprendre tous ceux qui font le mal. Woazã mawunya. Elle est utile. Akɔ ɖo amewo ƒe agbe ɖo. Pour instruire dans la justice. Eye be woazã mawunya akɔ he amewoe. Afin que les gens soient instruits et convaincus, corrigés. Le dzɔdzɔenyenye me. Dans la justice. Le dzɔdzɔenyenye me. Dans la justice. Bena miame yiwo ke xɔ Mawu dzi se la. Afin que vous qui croyez en Dieu. Miade blibo. Vous soyez accomplis. Eye mianɔ dzadzraɖo ɖi hã na edɔ nyui sia edɔ nyui wɔwɔ. Et propre à toute bonne œuvre. Nɔvinyewo. Bien-aimé. Mawu nya ɖewo ŋlɔ bena wòakpe ɖe ŋutiwò le xɔse ƒe agbenɔnɔ me ye. La parole de Dieu a été écrite pour vous aider dans votre marche de la foi. Wogaŋlɔ ɖi be. Il est encore écrit. Ŋɔŋlɔa ɖeɖe. Que l'écriture seule. Agbalẽa ɖeɖe. Le livre seul. Esɔsrɔ̃. Son étude. Enyanya. La connaître. Egbɔgblɔ. Et la prêcher. Ezaza abe nyagblɔɖi ene. Et l'utiliser comme une prophétie. Ewuna ame. Tu. Ewuna ame. Tu. Ŋɔŋlɔa ɖeɖe wuna ame. La lettre simple tue. Negbe gbɔgbɔ koe la kpe ɖe ŋuti hafi wòawɔ dɔ. C'est seulement avec l'esprit que la lettre est efficace. Ahan, efia be gbɔgbɔe na woŋlɔe, ta gbɔgbɔa koe na ade megbe na nya hafi wòate awɔ dɔ le ame ɖe ƒe agbe me. Ce qui veut dire que puisque c'est l'esprit qui l'a inspiré, seul l'esprit peut soutenir la parole avant qu'elle ne puisse agir dans la vie de quelqu'un. Ekema ame yi ke le nya gblɔma alo le nya fiama, ele be gbɔgbɔa nade megbe nɛ hafi enya yi ke wòagblɔa wòate awɔ eƒe dɔ eye woadɔ nya la ɖo ɖa nya la ɖa yɔ dɔ amewo. Alors celui qui prêche ou enseigne la parole de Dieu doit être soutenu par le Saint-Esprit. Alors lorsqu'il va envoyer la parole guérira les gens. Amen o. Amen. Ta ne eto ko le Mawu nya ko gblɔm be ye le Mawu nya gblɔm mewɔna naneke o. Et donc si vous vous levez juste pour prêcher, c'est sans Ele tsi effet. kɔm ele tsi kɔm ɖe kpe ŋuti ye. Vous ne faites que jeter de l'eau contre de la pierre. Ele be nàyɔ fu kple gbɔgbɔ kɔkɔe hafi anye Mawu nyagblɔla. Vous devez être rempli du Saint-Esprit avant d'être un prédicateur. Hafi nya la ta wɔ enya la dogo eye gbɔgbɔ la de megbe nɛ eye gbɔgbɔ la xɔ nya ma akɔ wɔ dɔ le ame yiwo ke ye ŋutɔ nya be woxɔ nya hafi wòate awɔ dɔ le woƒe agbe Avant ŋuti. que la parole qui sort de votre bouche ne puisse être inspirée par l'Esprit. Et l'Esprit lui-même va agir dans la vie de ceux qui l'auront reçu. Nɔvidzewo dziɖu agawu nu vɔ. Bien-aimés, nous sommes encore à la fin du mois. Egbe nye ɣe ɣleti evelia ƒe nuwuwu. Aujourd'hui, c'est la fin du deuxième mois. Mekpe wò be nàva míado go le zã me na gbedodoɖa. Je vous invite cette nuit pour la prière. Mekpe wò be nàva míawɔ Mawu ƒe se yi ke woyɔ be ɣleti yeye ƒe gbedodoɖa nàva ne míawɔe le zã ya me le Amadaxome. Je vous invite à vous joindre ensemble avec nous pour obéir à la loi de Dieu qui est la loi de la prière de la fin du mois à Amadahome. Gbe sia gbe ƒe gbedodoɖa woe la wɔe le Mawu ƒe aƒe me. La prière de tous les jours, c'est à vous de Ele le woe la faire wɔe le aƒewò me. dans votre maison. Kɔsiɖa gbe ƒe gbe gododo na Mawu subɔsubɔ enye kpakple woe la yi Mawu ƒe aƒe me. Et les assemblées du dimanche pour adorer Dieu dans la maison de Dieu, c'est à vous et moi d'aller à la maison de Dieu. Ke ɣleti yeye ƒe gbedodoɖa bena ne ɣleti yeye dze dzi la, ŋutilãwo katã woava do gbe ɖa le yeƒe ŋkume. Efia bena wowɔna ya zi ɖeka le ɣleti ɖeka me. Quant à la prière du nouveau mois, il est écrit qu'à chaque fin du mois, toute chair doit venir se rassembler devant moi. Ce qui veut dire que ça se fait une fois par mois. Hafi míegayɔna nane bena eƒe ta tɔtrɔ alo eƒe ta eƒe ƒe nuwu ƒe takpekpe. Et il y a encore ce que nous appelons la rencontre de fin d'année ou les conventions de fin d'année. Ta akpe ne Mawu bena ɣleti evelia le 2020 me ewu enu egbe. Et donc Dieu merci de ce que nous sommes à la fin du mois de février en Le 2020, calendrier yi ke mízãna la nu. selon le calendrier que nous utilisons. Eya ta Mawu nya be magblɔ na wo bena enye kpakple wò nàva ne míaƒo ƒu ɖe afi ɖe míado gbe ɖa na yi bena míada akpe na yi eye míabia afɔ nyui tsɔtsɔ tso ye gbɔ kɔ de asi na ɣleti etɔ̃lia. C'est pourquoi la parole de Dieu m'envoie vous dire de venir ensemble afin que nous puissions lui rendre grâce pour le mois écoulé et pour lui demander un bon déroulement du mois que nous sommes en train d'entamer. Et donc, venez pour que nous le fassions ensemble. Ele Mawu ƒe ɖoɖo nu. C'est selon le plan de Dieu. Zi ɖeka le ɣleti ɖeka me. Une fois par mois. Ta nye apostolo William Tete megakpɔ wo bena megadɔ alɔ̃ va ne míado go le Amadaxome zã me ne míawɔ Mawu ƒe nya dzi. Ne be Mawu Yehowa Yesu ƒe. Ƒe nu ka subɔlae nènye tututua, mègamlɔ anyi o, va ne míawɔ dɔ ya. Et donc moi, l'apôtre Trinité, je vous invite encore cette nuit. Ne dormez pas sur votre couche. Si vraiment vous êtes un adorateur de Dieu, venez pour faire ce travail Le gamea ta, à cause du temps. Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 12a mea, Dans Genèse chapitre 12, Mawu tia ŋutsu ɖe yi ke woyɔ be Abram. Dieu a choisi un homme qu'on appelait Abraham. Emegbe va trɔ ŋkɔ nɛ bena Abraham. Ensuite, il lui a changé de nom en l'appelant Abraham. Eva gbɔ le zã me. Il est venu à lui pendant la nuit. Vɔ Abraham la nye bokɔnɔ. Or, Abraham était un féticheur. Vɔ Mawu va tiae. Mais Dieu l'a choisi. Efia be Mawu va be yeatia ame enuvɔ̃wɔlawo C'est ye. que Dieu est venu pour choisir les pécheurs. Nuvɔ̃wɔlawo tɔ wòva ɖo. C'est pour les pécheurs qu'il est venu. Ta Abraham menye Yudatɔwoe o. Donc Abraham n'était pas un juif. Abraham tso Mesopotamia. Il vient de la Mésopotamie. Si ke mi yɔna egbe be Irak. Que nous appelons aujourd'hui l'Irak. Afi ma godzi wòtsoe ma. C'est de ces contrées-là qu'il Eye wònye bokɔnɔ na woƒe ƒomea. Et il était féticheur de sa famille. Eye srɔ̃a hã nye bokɔ, srɔ̃a hã kpe ɖe edzi le vodzu subɔsubɔa me. De même, sa femme l'aidait dans ses tâches de féticheur. Gbe ɖeka zã me la, Mawu va do go kpli le zã me. Une nuit, Dieu l'a rencontré. Eye wòto nɛ be yetsi bena wòanye yeƒe, wòanye, ye be yeaze, wòanye dukɔ, yeawɔ dukɔ yeye to edzi. Et lui a dit, je t'ai choisi pour qu'à travers toi puisse sortir une nouvelle nation qui m'appartienne. Mawu to nɛ bena ne do go le woƒe anyigba dzi. Et Dieu lui a dit de sortir de son pays. Hafi ne yeazãe la, ye mate ŋu zãe le anyigba ya ke dzi wònye bokɔnɔ lea, ye mate ŋu zãe le afi ma o. Avant qu'il ne l'utilise, il ne peut pas l'utiliser sur la terre sur laquelle il est féticheur. Mais Mawu wònyea? N'était-il pas Dieu? Eɖo ŋusẽ ate ŋu zãe le afi ma ye. Il avait le pouvoir de l'utiliser là, mais il a dit, Abraham, Abraham, do go le miaƒe anyigba ya dzi. Sors de ta patrie. Evelia, Deuxièmement, na do go le ƒome ke me wodzi wo lea, na do go le ƒomea me. Sors de ta famille, de la famille dans laquelle tu étais né. Etɔ̃lia, Troisièmement, etɔ yi ke do wò fu hafi wodzi woa, na dzo le eƒe aƒe me. Ton père biologique qui a semé ta semence sort de sa maison. Eye makplɔ wò ayi ɖe anyigba bubu dzi hafi mazã wò akɔ ayra wò awɔ dukɔ yeye to dziwò. Et je t'amènerai dans un autre pays où je vais me servir de toi, je vais te bénir et je ferai sortir une nation. Eye mayra wò. Et je te bénirai. Eye ne meyra wò ne ame ɖe yra wò la, mayra amea. Si je te bénis, que quelqu'un te bénisse, je le bénirai. Vɔ ne meyra wò ne ame ɖe ƒo fi de wò, ma ƒo fi de amea. Mais si je te bénis, que quelqu'un te maudit, je le maudirai. Nɔvinye le Kristo me. Bien-aimé en Christ. Ele be míase nya ya gɔme. Nous devons comprendre ceci. Ne ame aɖe xɔ Yesu dzi se ɖi, Si quelqu'un croit en Jésus-Christ, wotsɔ nu vɔ̃ ke wòe. Tes péchés t'ont été remis. Ekpɔ amenuveve ye. Tu as obtenu la grâce. Gake wodzi wo ɖe anyigba ɖe dzi. Mais tu es né sur une terre donnée. Wodzi wo ɖe ƒome ɖe me. Tu es né dans une famille. Wodzi wo ɖe etɔwo ɖe do ye do wò fu. C'est un homme qui a semé ta semence. Ehiã be Mawu naɖe wò le anyigba ƒe fiƒode me. Dieu doit te délivrer de la malédiction de la terre. Evelia, Deuxièmement, Mawu naɖe wò le ƒome yi ke me nètsoa, woaɖe wò le ƒomea ƒe trɔ subɔsubɔ ƒe fiƒode me. Dieu doit te délivrer de la malédiction, de l'idolâtrie de ta famille. Etɔ̃lia, Troisièmement, woaɖe wò le tɔwo yi ke subɔ vodua kple tɔwoa, woaɖe wò le yetsa ƒe fiƒode me. Tu seras délivré de la malédiction de ton père qui a servi les idoles. Hafi Mawu ƒe amenuveve la gba go ɖe dziwò. Avant que la grâce de Dieu ne déborde sur toi. Ele vevie. C'est très important. Alléluia. Amen. Ame geɖewo mele nya gɔme se ko be ne yewoxɔ Yesu ko evɔ. Plusieurs ne comprennent pas ici, ils se disent, une fois que j'accepte Jésus-Christ, ça c'est bon. Ŋutilã wòe tso anyigba ɖe dzi. Ta chair provient d'une terre. Ŋutilã wòe tso ƒome ɖe me ye. Ta chair provient d'une famille donnée. Ŋutilã wòe tso de ŋutsu ɖe me ye. Ta chair provient d'un homme. Eta ata kpɔ ɖeɖe le gbɔgbɔ me. Donc tu peux sauver spirituellement. Vɔ wo gotagome anɔ fiƒode me. Mais extérieurement, tu seras dans la Ta le malédiction. be Mawu naɖe wò le nua me tɔ ma me. Donc Dieu doit te délivrer de ces trois choses. Anyigba ƒe fiƒode. La malédiction de la terre. Ƒome ƒe fiƒode. La malédiction familiale. Kpakple ametɔ ƒe fiƒode. Et la malédiction paternelle. Mawu neɖu dzi na wo le ƒe ya me. Que Dieu triomphe pour toi Le cette année. Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Eye wòva me nenema. Ainsi soit-il. Mawu ɖe dzo hafi va yrɛ. Dieu l'a fait sortir Ne avant le de le anyigba bénir. ma dzia, Mawu meya yrɛ gbeɖe. S'il était toujours sur cette terre, Dieu ne l'aurait jamais béni. Mawu nena wòna va ne ma ɖe gɔme na wo le zã ya me. Venez pour que je vous l'explique à fond cette nuit. Alléluia. Amen. Eye Mawu ya ke ɖe Israelviwoa. Et le Dieu qui délivre les enfants d'Israël. Ye ke gagblɔ na wo eye wòɖe wo vɔ to na wo bena anyigba yi ke me medo ŋugbe na mi be matsɔ na mia, trɔ̃subɔla ɖewo le edzi, divinatetɔwo ɖewo le edzi, féticheurs ɖewo le edzi, medza nya wo ɖe agbɔ hafi axɔ anyigba na mi. Après les avoir fait sortir d'Égypte, il leur a dit que la terre que je vous ai destinée, il y a des divinateurs, des féticheurs, des nécromanciens sur cette terre. Donc, je vais les ôter de cette terre avant de vous la donner. Menye Mawu wònyea? N'était-il pas Dieu? Nu ka ta ye me na amewo na yi sika kɔ axɔ anyigba o? Ebe yeanya ame mawo ɖa gbɔ hafi axɔ anyigba na wo. Pourquoi ne pouvait-il pas leur donner la terre malgré tout? Mais il a dit qu'il doit enlever ces gens de la terre avant de le leur donner. Xlẽ nu ka Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 8 kpukpui 8 va se ɖe 9 nakpɔ nu ka viviti me alo adze trɔ̃subɔsubɔ ƒe fiƒodɔ 8 ɖe le afi ma. Lisez Deutéronome 18, versets 9 à 14 et vous verrez les malédictions de la sorcellerie Ele dɔ wɔm le Togo. qui sont à l'œuvre au Togo actuellement. Mese WhatsApp, mekpɔ WhatsApp ɖe eye mekpɔ gogoligo ye ke wɔnɛ gogoligo yɔnɛa. Mekpɔ gogoligo ele wɔ WhatsApp le dua me tsitsi ele dua me tsitsi etɔa tɔgbe etɔa ƒe ame ɖe ke tsi kaka va sɔ tɔ zu gogoligo le du nene ƒe nu ka ele ke yɔnɛ kpodzro. Ne etɔwo gawɔ naneke ewo vi megbe ma va nɔ dutɔwo le WhatsApp dzi nenema ɖe, it is foolish na yafia be wo ŋutɔ tɔ be le asi o. J'ai vu sur WhatsApp Gogoligo qui était en train d'insulter son vieux père, quelqu'un qui est âgé, un vieil homme de 91 ans, lui, il était en train de l'insulter proprement. Donc, ce que dit que toi-même, tu n'as pas de père. Ne mekpɔ wo ŋkume kple ŋkume aka mo na wo nyuie ɖe nakpɔ ne nye William mekpɔ wo gogoligo ŋkume kple ŋkume akpɔ ɖeke maka mo na wo ɖa. Lorsque moi, l'apôtre Identité, je te verrai face à face, tu verras comment je vais te Nu ma reprendre. wɔ ne le foolish le WhatsApp dzi, it's not nonsense. Ces choses que vous faites sur WhatsApp, c'est du n'importe quoi. Evi mekana mo na tɔ o. Un fils ne peut pas reprendre son Eye père. evi medzuna tɔ o. Un fils ne peut pas Elle est insulter fifonde son père. de fio. Tu es en train de te maudire. Ne nu ma wɔ mi le Togo fia mi mebuna ame tsitsiwo o. C'est ce que vous faites ici au Togo. Vous ne respectez Ye pas fiƒode le les mia dzi. personnes âgées. Et c'est pourquoi vous avez de la malédiction sur vous. Eye mese bokɔnɔ ɖe tsɛ gblɔ be eye wɔ nu na ya ɖe ma. Et j'ai entendu un féticheur dire que c'est lui qui a fait Ah, les we wɔ nu ya ɖe ma. envoûtements. Akebe miawoe na be nua gblẽ tso gama me va se ɖe fifia. Parce que dit que c'est à cause de vous que le pays est Na corrompu. bokɔnɔ mawoe ye le Togo de tome. C'est vous, ces féticheurs, qui avez enterré le Togo. Yehowa la nya mi ɖa le anyigba dzi eye wòaxɔ anyigba na mi. L'Éternel Dieu vous chassera de cette terre et nous la donnera. Le Yesu ƒe kɔme. Au nom de Ele be bokɔnɔ mawo kple adzetɔ mawo kple ŋɔliyɔla mawo goloɖolawo kpakple tɔwo miadzo le anyigba dzi. Ces féticheurs, ces sorciers, ces enchanteurs, ces nécromanciens, vous allez quitter cette terre. Eye Mawu tia Gideon a. Après que Dieu a choisi Gédéon, Le ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ ta dea mea. dans Juge 6, Ebe metia wo ya. il a été choisi. Vɔ etɔwo ɖe. Mais ton père, Esubɔ vodu. il a adoré Eya ta Gédéon. mele to na wo be ɖe ɖeko na gbãtɔwo ƒe voduawo, legbawo kple atsiawo na lãwo kekeŋ hafi mata zã o. C'est pourquoi tu dois renverser l'idole et les stèles de ton papa avant que je me serve de toi. Eye ne le vɔ̃ miaƒe ƒometɔwoa. Et si tu crains les membres de ta Bena ne famille, ye gbẽ le ŋkeke mea, wola kpɔ dziku ɖe ye ŋutia, meɖe mɔ na wo be na gbẽ le zã me. Si tu crains leur colère, alors je te permets de la renverser pendant la nuit. Eya ta le zã ya me. Et donc cette nuit, Mekpe ame ɖe be ne va ne miawɔ nu ka miawɔ aʋa le Mawu me bena anyigba yi ke dzi wo dziwo ɖo ƒe fiƒode Mawu ne ɖe ɖa le dziwò eye ƒome yi ke me wo dziwo ɖo ƒe fiƒode Mawu ne ɖe ɖa le dziwò eye tɔwo yi ke do wò fu eye wo dziwò ƒe fiƒode Mawu ne ɖe ɖa le dziwò. J'invite quelqu'un pour la prière cette nuit. Venez pour que nous prions afin que Dieu vous délivre de la malédiction de la terre de laquelle vous êtes sortis, de la malédiction familiale et de la malédiction de votre père biologique. Eye mia Togoviwo Mawu ne ɖe mi ɖa le vodu ƒe ŋusẽ 8 ma me bena eme nanyo na mi le Togo. Et vous les Togolais, que Dieu vous délivre de cette neuf puissance de l'idolâtrie afin que vous soyez prospères au Togo. Eye nava ne miagbã miaƒe miatɔwo ƒe voduwo ƒe fiƒode le gbɔgbɔ me. Et venez encore pour qu'on brise les malédictions des idoles de nos parents spirituellement. Eye miaɖe nutsyɔnu avɔ ɖe sia ɖe ke wokɔ tsyɔ Togo dukɔa dzia Mawu miado gbe ɖe be Mawu ne ɖe ɖa le mia dzi. Et tu vois avec lequel la nation togolaise a été couverte, nous allons prier que Dieu nous délivre de ces voiles. Eye kɔkutiwo gbɔgbɔ kɔkɔe na ŋe ɖa le kɔ na mi. Et que le Saint-Esprit brise les jougs de dessus nos cous. Eye miade gbe asi na ezã kple ŋkeke. Et nous allons commander au nouveau jour et à la nouvelle nuit. Eya ta nye apostolo William mekpe wo le zã ya me. C'est quoi moi l'apôtre William, je t'invite cette nuit. Mi mele se naneke gɔme o. Vous ne comprenez pas grand-chose de Mi ces va choses. ne mia ame yiwo ke xɔ Mawu dzi se mi va miawɔ aʋa ma le zã ya me. Vous qui croyez en Dieu, venez pour qu'on mène ensemble ce combat cette nuit. Mekpe wo le Amadaxo me. Je vous invite à Madao Zã gawo ya egbe zã gawo ya me. À 22h. Ga ɖeka ko miakpa le be tsɔ nye kɔsiɖagbe. À 1h, on aura fini parce que demain c'est dimanche. dimanche. Va kple xɔse. Venez avec la foi. Va be yeado gbe ɖa kple kakaɖedzi. Venez pour prier avec assurance. Eye va be yeawɔ akpedavɔsa. Et venez pour donner des actions de grâce. Le ɣleti xoxoa ta. Pour le lancer. Evelia va bena yeasa vɔ le na ɣleti yeyea ƒe nyona. Et pour faire un sacrifice pour la prospérité dans le nouveau mois. Eye Mawu yi ke gblɔ be yeana nàtse kutsetse yeye ɣleti sia ɣleti la, ana nàtse kutsetse yeye. Et le Dieu qui a promis de te faire porter de nouveaux fruits à chaque nouveau mois te fera porter de nouveaux Mawu Yehowa ne yra ame aɖe le Togo. Que l'Éternel Dieu bénisse quelqu'un au Togo. Vevietɔ mi ame yiwo ke xɔ Mawu Yehowa dzi se. Surtout vous qui croyez en l'Éternel Dieu. Ame yiwo ke subɔna nu bubuwoa, woatsɔ wo dona gbe ɖa na nu bubuwo. Vɔa wò ame yi ke xɔ Mawu Yehowa dzi sea, ebena ɣleti sia ɣleti yeye dze dzi la, nàva míaƒo ƒu míado gbe ɖa. Ceux qui adorent d'autres esprits les prient. Mais vous qui croyez en l'Éternel Dieu, il a dit que nous devons le prier à chaque nouveau mois. Donc venez pour la prière. Ne Togo mete ŋu yra wò la, dziƒo ya ne yra wò. Si le Togo n'a pas pu te bénir, que le ciel te bénisse. Ne Togo ƒe politiki mate ŋu yra wò la, dziƒo ƒe politiki ne yra wò. Si la politique togolaise n'a pas pu te bénir, que la politique du ciel te bénisse. Ta mekpe wò be nàva míado gbe zã ya me la, mègavɔ̃ naneke o, va míado gbe ɖa eye míado gbe ɖa ɖe Togo to katã bena eƒe amewo yi ke le ŋgɔgbe na mí la ne nyo wu eƒe yiwo katã va yi. Et donc je vous invite pour la prière cette nuit. Ne craignez rien. Donc venez pour la prière et que les 10 prochaines années soient prospères que les années passées. Eye gbɔgbɔme ƒe avɔ yiwo katã wokɔ tsyɔ mía dzi le gbɔgbɔmenutowo mea, Mawu na ɖe ɖa le Togo dukɔa dzi. Et tout voile spirituel avec lequel le Togo a été couvert spirituellement, Dieu va l'enlever de sur le Togo. Bena ŋutifafa yi ke li la, prospérité nakpe ɖe eŋuti. Afin que la paix que nous avons déjà soit ajoutée Ezã par ne dze dzi na mi. la prospérité. Bonne nuit à vous. Eye mele me kpɔm be etsɔ ŋdi hã míado go le tsɔtsi. Et je m'attends à ce que demain matin nous nous rencontrions à Etsɔ l'église. medza fia nu nyui aɖe le Bechâteau. Demain je vais enseigner quelque chose de très Eye important mídza à xɔ Château. nuɖu kɔkɔe tsã. Et nous aurons également la Sainte Cène. Eye etsɔ ŋdi kanya ga 8 me la agase ŋkɔnye le radio Bonne Nouvelle. Et demain matin à 7h, vous me suivrez sur Radio Bonne Nouvelle. Eme ne nyo na wò. Soyez prospères. Eye ne tse na wò. Et soyez Ɣleti prospères. etɔ̃lia Le troisième enye mois dzesi na Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. symbolise le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Eya ta Mawu ƒe alɔ sesẽ ne va dziwò le Et donc que ɣleti etɔ̃lia me. la main puissante de Dieu vienne sur vous dans ce Eye troisième mois. nazu yayra Et soyez bénis. le gbɔgbɔ kple ŋutilã kple akpawo katã. Spirituellement, physiquement et à tous Kema égards. xɔ apostolo ƒe yayra. Alors recevez la bénédiction de l'apôtre. Nye apostolo William Tete ƒe dzidzi nye bena enuwo katã nadze dzi na wò nyuie. Mon désir à moi, l'apôtre, c'est que vous prospériez à tous égards. Eye wò lãme nanɔ sesĩe. Et que vous soyez en bonne santé. Abe leke ne le nyuie le gbɔgbɔme xoxo ene. Comme prospère déjà l'état de votre Ezã esprit. ne dze dzi na mi. Bonne nuit à vous. Eye míado go zã ya me le Amada xome. Rendez-vous cette nuit à Madaho. Mi medza nɔ anyi dzidzi o. N'allons pas tarder. Gawo na ga 1 kɔ mi kpa. 22h à 1h. Et on Eye aura fini. nava ɖi ɖe me tsɔ ŋdi na yi tsɔtsi. Et vous irez vous reposer pour aller à l'église demain matin. Eye míakpɔ leke nu yi ke Mawu la gawɔ na wo le ɣleti etɔ̃lia me Et ɖa. nous verrons ce que Dieu fera encore pour vous dans le troisième mois. Mɔkpɔkpɔ ne nɔ asiwò na nu yeye Ayez de l'espérance pour de nouvelles choses le ɣleti etɔ̃lia me. dans le troisième I mois. love you. Je vous aime. Mawu ƒe ŋutifafa Que la paix de Dieu ne va dziwò. soit sur vous. Eye wòadzudzɔ ɖe Togo dukɔa Et dzi. repose sur toute la nation Eye ame togolaise. vɔ̃ɖiwo ƒe ɖoɖo nazu yaka. Et que les projets des méchants soient Yesu anéantis. Kristo ƒe ŋkɔ Au nom de Jésus-Christ. Eʋu la ta eva me. À cause du Saint, ainsi soit-il. Amen. Amen. Shalom. Paix. Bye bye. Bye. Amen. Amen.